Ond di yn dechrau yn y gegin ar ratatouille. Lisa, sgyn ti ar un cyfan heddiw ma. Mae'n ogleuon hyfryd yn barod a lliwgar iawn yn barod. Pan ti'n mynd am ratatouille ta? Wel, mae'n defnyddio llysiau tymhorol yr hydre, a mae'r hydre wedi cyrraedd yn diwedd. Oedd hi'n sôn gynharach, mynd i oeri'n bore iawn, twllach, mae'n nhw'n teimlo bod yn dechrau eisiau bach fwy o faith a fwy o gnesrwydd neu prydau gyda nos. Yn gwmwys. Erbyn y nos, wrth gwrs, mae wedi dechrau twymo to, achos y gwres yn glawn ond yna ni. Ond rhywbeth, cysurus, ac felly, os ych chi yn tyfu llysiau eich hunan, yn ymal iawn, mae gyda chi'r holl bethach yma nawr yn dod yn y tŷ gwydyr, ond os na, does dim gwaniaeth, mae'r archfarchnad yn gwerthu nhw gyd. Os oes llwyth o domatos gyda chi, mae hwn yn ddelfrydol ar gyfer defnyddio rheini. Ond chi'n beth, mae'r rhain yn rhad ac yn defnyddiol ac yn llond maith hefyd. Sy'n bwysig. Gwaniaeth os ewr yn y maith, achos mae'r un peth a beth ydych chi'n prynu nhw'n ffres. Yn gwmws. A maen nhw'n cael eu pigo yn eu tymor, maen nhw'n cael eu pigo ar eu gorau, ac felly maen nhw'n mynd i'r tin, llond y vitaminau da yna, chymod, heb bod nhw wedi mynd yn hen ac yn y blaen. Felly mewn fan hyn, wedi dechrau cliwio'n barod, mae'r aubergine. Lot o bobl yn ofyn defnyddio aubergine, blynydde nôl oedd rhaid torri nhw, sleisio nhw, dydy halen ac yn y blaen. Na gyd wedi wneud fan hyn, jyst i ddangos i'n cyfan i chi. Dyle fe fod yn gadarn ac yn sgleimio fel yna. Gyda to, sori. Ti'n fath bach ar rwbwr o tu allan? Odi, ond os ydyn nhw'n hen, maen nhw'n dechrau gwywo a disgwyl. A byddwch chi'n teimlo fe o'r byd. Byddech. Felly, jyst torri nhw'r trwy'r canol. Does dim eisiau fel gyda pwmpe neu marw neu rhywbeth yna i dynnu hwnna i ffwrdd. Jyst torri y rhain yn sleisys bach ac wedyn mewn i ciwbiau. A dyna gyd wedi wneud a dodi'r hynna yn syth yn y ffrimpan gyda bach o olew. Falle pwysig twymo'r olew gynta, fel bod yr aubergine ddim yn ymsugno'r olew na i gyd. Mae wedyn yn ffrio yn syth wrth byddai'n cyffwrdd ar gwres. Wedyn, mewn at hwnna, siwrne mae hwnna wedi dechrau lliwio, fel chi'n gweld fel yna nawr, ni'n ddiddodi yr wenwnsyn coch. Unrhyw wenwnsyn yn iawn, dwi'n cadw at y lliw coch, achos mae fe'n bert yn y ddish yn y pen draw. A chydig yn fwy melys, falle? Odi, mae tamed, ond defnyddiwch sydd gyda chi. Ie, chdi ddadl ma, dweud, yn coch, mewn i salad yn heb di goginio a reid yn gwyn i'w goginio am ryw reswm. Ffordd cywir a feddwl neu beidio. Wel, odi, achos os ti'n defnyddio yn gwyn a ti'n ffrio fe fel un, mae'n carameleiddio, mae'r siwgr yn dod allan ohono fe a mae'n melysu. Mewn salad, wrth gwrs, dwi ti ddim yn neud na, felly mae'n melys lot yn well. Dall y technig y gwyddoniaeth tu ôl. Mae yna resymau tu ôl y pethach yma. Felly, yr papur, yr aubergine, y wenwnsyn. Fan hyn, mae reseit arferol ratatouille yn gweud courgette. Nawr mae gyda fi amrywiaeth o'r marws, courgettes o'n nhw. Wedi tyfu, ac wedi mynd yn enfawr. I chwyddo. Ie, dyn ni ddim yn cadw'r darma fan hyn, fe wedi tynnu hwnna mas a llwy, ond mae'r cnawd gwmws yr un peth a unrhyw courgette. Felly fedrwn ni wso hwn a to. Yn y teip nawr ddish, mae'n bwysig bod popeth yn cael ei torri yr un maint. Mae popeth llon dŵr, mae popeth wedyn yn coginio tua'r un amser. Felly ciwbiau bach fel yna, a rheina to yn y mewn. Mae'n melon. Dwi'n blasu'n unio'r peth y courgette. Dwi'n colli flas mwy am y mynd. Odi. Ond yn y reseit yma, mae'n bwysig defnyddio te beth sydd gyda chi. A heb lawn ni, beth byddech chi'n neud â hwn? Falle stwffio fe, falle neu gwyn, neu ddod i fel y compost. Dwi'n golli ddechrau. Neu'n ffordd da o ddefnyddio popeth lan. Os oes gormodedd o ffa gyda chi, dodwch nhw mewn, does dim gwaniaeth. Na, a wedyn at hwnna, ni'n mynd i ddodi bach o arlleg. A wedyn bach o perlysiau, to defnyddiwch beth ych chi'n hoffi. Dwi'n defnyddio, rhywbeth dwi'n braidd yn defnyddio o gwbl, sef cyfuniad leini yma. Just y perlysiau cymysg, mixed herbs, yn neud y job allan bydach oregano. Ond ti'n anamal, achos ti'n dieddol iwso nhw? Fi'n defnyddio rhai gwahanol, wdw. Ond yn y fater yma, mae jyst yn rhywbeth sy'n rhoi blas perlysiau mewn yn y cyfan. Ffrio hwnna am ryw gyfnod, bach tan bod pethach yn dechrau meddalu. Dwi'n defnyddio papur gwyn fan hyn, yn hytrach na papur du. Mae fel sef yn mynd trwy'r sydd yn haws a wedyn bleini. Bach o halen i roi blas. Wrth gwrs, checio hwn ar y diwedd hefyd i gael gweld bod gyda chi ddigon o halen a ffibr. Achos dwi'n neud y sites mae tebyg yn hun adra, ond rhaid yn y popty dwi i gyd mwy na i ffrio. Mae'na posib cwcio'r un pryd, ond y beth techneg gwahanol o'r popty a... Odi, gallech chi... Byddwn ni dal yn dechrau ffrio, achos fel wedi sy'n carameleiddio popeth a mae'n dod ar melystra mas. Ond wedyn trosglwyddo hwn mewn i ddish bach a dod i fe yn y ffwrn yn berffeth. Dwi'n bod o ddiog lle sy'n taflu fe gyd i fewn i'r popty. Felly'r amser, lot o bobl yn gwneud yn yr slow cooker. Ie, yn berffeth ar gyfer hwnna, odi. Felly, dyna ni nawr, fel na mae'n disgwyl nawr, mewn rhyw 20 munud, bydde fe'n disgwyl fel na. Mae'r cyfan yn lliwio,
Mae'r blaseiddi yn cymysgu, mae'r Trwchu fynd i. ffrwythau, na ge llysiau gyda llawer yn fwy, nhw ffrwythau yn toddi ac yn coginio lawr. A felly beth dwi am wneud nawr yw dod i hwn mewn disgyl bach, a mae hwn nawr yn gret ar gyfer mynd i'r rhewgell, mewn tybs bach falle yn berffaith ar gyfer rhywgino. A beth dwi'n neud wedyn, i orffen y ddish i ffwrdd, dyw tato ddim yn dod fel hyn gyda llaw, dwi wedi gweithio yn ymwneud. Yn handi ysmwys nhw. Dato arbennig yn tyfu'n arddi saffern. Dodi yr tato i mewn fel yna, a wedyn dodi nhw yn y ffwrn. Ie. Sliced? Ie. A mae gyda fi'n fan hyn dwi wedi wneud. Caws ar y benno, dwi'n gweld caws gen ti ymcw. Ie, wel beth dwi wedi wneud, na gyd dwi wedi wneud. Mae'n togi gyda'r munudau fan hyn. Bach o hufen a bach o gaws wedi cyfuno, a jyst wedi dodi dros y top. A felly, ddangos i chi wedyn. A dydy hwnna, felly gellwn y tato i gwcan tamed cyn ychwanegu yr caws dros y top. A faint amser bydde ti eisiau'r tato i fo mewn ar ei benno? O, ryw 20 munud fydden ni'n gweud. Oce, felly 20 munud o fydferwi yn y disgyl, 20 munud o'r tatws ar ei benno. Ie, fel bod y tato'n yn A feddwl. mewn ffordd, gallai ti fita hwn, sy'n rhaid ti fod yn drwg a chwnegu y caws a tato. Lle ti fynd am y llysiau, fe? Na, Ti'n mynd amdani? rhyw fath o gawl heb lawn ni. Mi rannu? Dwi'n angen ail gynnig. No. Watch ar gwres. O ie, dwi'n losi'n hynny gonda. O'n bod. Ges ti'n rybuddio? Bo. Ond mae'n rhywbeth cysurus yn dweud. Bach o fara, bach o salad. A to fe, eith hwn yn bell yn eithaf, lenwi lot o foliau. O, neith. A ddiwedd wythnos yn ysgol neu'n y gwaith, mae'n bwyd yn yswynedd. Hyd yn mewn pacyn bwyd diwrnod wedyn. Ie. Na i wrth o blaen. Benno ni hwnna, newn ni cyfiawnder e hwnna yn y man.